Robamos a la gente, chismoseamos. People by nature loves to sin. La gente por naturaleza ama. We are taken captive by the devil. Somos cogidos como esclavos. That's why the word of God uses the word ransom. Por eso la palabra de Dios usa la palabra redimir. Okay, God has to give in something in exchange for something. Dios tiene que dar algo a cambio de God has to give something in order to win back the souls of men. Dios tiene que dar algo para poder tener de vuelta el alma del hombre. Because the souls of men are precious. Porque el alma del hombre es muy preciado. And therefore, no one can do something to ransom their soul. Por lo tanto, nadie puede hacer nada para redimir su propia I alma. cannot save your soul. Yo no puedo redimir tu The alma. pastor cannot save your soul. El pastor no puede redimir tu alma. Nobody can save somebody else's soul. Nadie puede salvar el alma del otro. Okay, look at this, Isaiah 59. Mira esto en Isaías. Isaiah 59 says, but your iniquities or sin Impidió que tus iniquidades, pecados, have separated you from your God, te han separado de tu Dios, and your sins have hidden his face from you, y tus pecados te han escondido mi cara de ti, so that he will not hear. para que no escuche. Very clear, the Bible is telling us. Está muy claro lo que nos dice. Because of our iniquities and sins, we have been separated from God. Por nuestras iniquidades y pecados hemos sido separados de Dios. And God hid his face, Y Dios ocultó su cara that he will not hear our prayers. para que no escuche nuestras I'm telling you, oraciones. the only prayer that God will hear from an unbeliever is the prayer of repentance. La oración que escucha Dios de un no creyente es la oración de arrepentimiento. When a person repents, God hears the prayers. Cuando una persona se arrepiente, Dios escucha las oraciones. But sin has blocked God in his sight. Pero el pecado ha bloqueado a Dios. There's no connection. We were separated from God because Estamos separados we de were Dios. dead in sin. Estamos muertos en el pecado. But no man has the problem or the solution for the problem. Ningún hombre tiene la solución para el problema. Okay? And therefore, that is how God showed his love for the world. Por lo tanto, así es como Dios demostró su amor por el mundo, By sending his son, Jesus. enviando a su Hijo Jesús. Okay? Let's go to the next verse. Vamos al siguiente versículo. Everybody read 1 Peter 1, 18 to 19. For you know that it was not perishable things, such as silver or gold, that you were redeemed from the empty way of life, handed down to you from. Continue, next slide. Next. Next. Verse 19. 19. Yeah. But with the precious blood of Christ, But with the precious blood of Christ, a lamb without blemish or defect. Amen. It takes the blood of Christ to be spilled. Se necesitaba que la sangre de Cristo fuese derramada. That is the only solution to the problem. Es la única solución al problema. The blood of Jesus has to be shed. La sangre de Cristo debe ser derramada. Hello? Can you see the blood that was flowing down? ¿Puedes ver la sangre que estaba cayendo? Every blood there that was shed is for you and Cada for gota de me. sangre que fue derramada fue para ti. That's the only amount enough to redeem the soul of a human being. Es la única cantidad suficiente para poder redimir a un alma. Can you imagine God only has one son Pues imagínate que Dios solamente tiene un hijo and he gave up his only son. y ha dado su único hijo. Some people will say, how can God become a man? Algunos dirán, ¿cómo Dios puede convertirse en hombre? That is the omnipotence of God. Esa es la omnipotencia de God Dios. is all powerful. Dios es todopoderoso. He can enter time and space. Puede entrar en el tiempo y espacio. So when God sent Jesus, God entered into time and space. Así que cuando Dios envió a Cristo, entró en el tiempo y espacio. Because
You cannot crucify a spirit. Porque tú no puedes crucificar a un espíritu. It takes a human body Se hace falta un cuerpo humano to be sacrificed. para ser sacrificado. And the blood must be shed Y la sangre debe ser derramada. to redeem the soul of every person in this world. Para redimir el alma de cada persona. I'm proclaiming Jesus today. El nombre de Jesús hoy, He's the only solution to the problem of sin. que es la única solución para el problema del Look at pecado. the next slide. Mira la siguiente diapositiva. Everybody read. Todo el mundo. Without the shedding of the blood, there is no forgiveness of sins. So blood has to be shed. No hay perdón de pecados. And it's not the blood of a pig. Es que se debe derramar sangre, no es la sangre It's not the de un blood of cerdo, a chicken. ni de un pollo. It's not the blood of another human being. No es la sangre de otro ser humano. But it is the blood of the Lord Jesus Christ. Es la sangre del Amén, Señor Jesús. That's how valuable your soul is. Así de valioso es tu alma. That's how precious you are. Así es como de preciado eres. It took the blood of Jesus to be shed so it can save you. Se tomó la sangre de Jesús para And salvarte. I pray to God you don't waste it. Yo oro para que no malgastemos. I pray to God that at the end of this message, Oro para que al final de este mensaje you will give your heart to Jesus Christ, des tu Yes, corazón a amen. the Jesucristo. one who loves you the most. El que te ama, el que Your más te ama. family can forsake you, Tu familia te puede abandonar, your friends can reject you, tus amigos te pueden rechazar. but Jesus will always love you. Pero Jesús Amen. siempre te ama. Come on home. He is waiting for you to come. Come. Está esperando a que Because His blood is available to wash your sins away. porque su sangre es capaz de lavarte de tus pecados. That's why we cannot save ourselves. Por eso no podemos salvarnos a nosotros mismos. Religion is not the answer to the problem. La religión no es la respuesta al problema. What Christ did on the cross is the only answer to our sin problem. Lo que hizo Cristo en la cruz es la única solución para nuestro problema. Now, in general, here in Spain, Aquí en when you España, go to the Catholic Church, cuando tú vas a la iglesia católica, it's full of senior people with white hair. generalmente está llena de gente, Where the young people? Tell me. Where the young ancianos people? con pelo blanco. ¿Dónde The están young los people. jóvenes? Los jóvenes, ¿dónde están? Están fueras. ¿Haciendo qué? ¿Qué es otras cosas? Pecando, sexo, drogas, alcohol, fumando. ¿Ah? Sí, y mucha gente en el gimnasio son maricón. Cecil, right? Es un pecado, ¿verdad? And God has a solution for all these sins. Y Dios tiene una solución para todos estos pecados. The blood of Jesus was shed. El derramamiento de la sangre de Jesús. You know, it used to be before my salvation, Me tomaba mi salvación. I smoke. Yo antes fumaba, Pastor Juan. Pastor Juan. Estoy fumando una caja cada día de Marlboro. Empiezo a emborrachar a las 9 de la mañana. Sí, muy temprano. Mi boca es muy sucio. Estoy usando droga, intentando cambiar mi vida, pero no puedo. Until one day, Hasta que un día I experienced Jesus. experimenté a Jesús And the Lord changed my life. y el Señor cambió mi vida. Suddenly, I don't desire to smoke, De repente, to drink, and to curse anymore. ya no tengo el deseo de fumar, maldecir y beber.
This is what God wants to do to all of our lives. Yes. Dios quiere hacer con todas nuestras vidas. Okay? You don't need religion, you need the grace of God. No necesitas religión, necesitas la You gracia need de Dios. Jesus. Necesitas Yes. Jesús. Okay? He loves you, He wants to change you. Él te ama y te quiere cambiar. Okay? There's nothing that we can give No hay nada que podamos in dar exchange for our soul. a cambio de nuestro alma. Matthew 16:26. Mateo 16:26. For what profit is it to a man Porque quiere aprovechar al hombre if he gains the whole world si gana de todo el mundo and loses his own soul? y perdiere su propia alma. Or what will a man give in exchange for his soul? ¿O qué recompensa dará el hombre a cambio de su alma? Nada. Nada. We cannot give anything to ransom our soul. No podemos hacer nada para redimir nuestra alma. What are the things that we can gather from the verse? Esas son las cosas que podemos coger del versículo. Number one, man wants to gain so many things from the world. El hombre quiere ganar muchas cosas de este mundo. A lot of people will always say, sexo, sexo, sexo. That's all they want. Dirá sexo, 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 porque es lo único que quieren. Then when they get pregnant out of marriage, Pero cuando se quedan embarazadas, antes de kill the baby, abort, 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 kill, kill, kill. mata al bebé, aborta. Okay, when people have problems, they tend to get drunk. Cuando la gente tiene problemas, suele They take drugs, they said, tomar drogas so I can forget my problems. para que pueda olvidar mis problemas. And then after the effect of the drugs and the alcohol, they still have problems. Y después del efecto de las drogas y el alcohol, siguen teniendo problemas. Nothing changes. Nada ha cambiado. Okay? A lot of people, they want to have wives in other cities. Mucha gente quiere tener mujeres Married in otras Manila, married in ciudades. Marbella, married in Londres. Casado en Marbella, It's a sin. en Manila, en Londres. You only have one wife. Pues solo es un pecado, solo No, tienes no, una amen. No, esposa. You only have one wife. Tienes una esposa. You don't have many wives. No tienes muchas mujeres. No, amen. You know why people have many wives? It's sin. Porque mucha gente tiene muchas esposas, es un pecado. Now, please understand me. Quiero que me entendáis. I need to attack sin because sin is what will bring you to hell. Necesito atacar el pecado porque es lo que te va a llevar al infierno. But I need to proclaim Jesus because Jesus wants to bring you to heaven. Pero necesito proclamar a Jesús porque es quien te va a llevar al cielo. Don't love the world. No ames el mundo. It says there, don't lose your soul for the world. Dice aquí, no pidas tu alma por el mundo. Okay? So, man wants to gain so many things from the world. Así que el hombre quiere ganar muchas cosas de este mundo. The Bible says there is no profit for a man to gain the world. La Biblia dice que no le aprovecha nada al hombre ganar el mundo entero. Okay? There's no gain. No ganas nada. You can have sex with other people or men and women until you get AIDS. Puedes estar teniendo sexo con... That even the USA cannot help you. No te pueden ayudar. Hello, you're laughing. Gaining the world results in us losing our soul. Ganar el mundo resulta en perder nuestra alma. We cannot give anything in exchange for our soul. No podemos dar nada a cambio de salvar nuestra propia alma. Okay, I like this following slide. Right there. Jesus said, what can man give Jesús dijo, in exchange for his soul? el hombre a cambio de su alma. The word exchange is a business term. La palabra cambio es una palabra de negocio And it pictures a business transaction y se ilustra una transacción de negocio in which one is bartering for something else. en la cual uno está Bartering, exchange. cambiando Like for por example, otra cosa. I have a sack of salt Por ejemplo, yo tengo un saco de sal and hermana has a sack of rice. y mi hermana tiene un saco de arroz. I want to buy her rice. Yo quiero comprar arroz I will give her my one sack of salt y voy a dar mi saco de sal so I can get back the sack of rice. para que pueda tener el saco de arroz. It's called bartering. Se llama barter. Buying a commodity with a commodity. Not money.
con un intercambio de posesión. So that word exchange there is a business transaction. Esto, palabra, es un término de You know negocio. what God is telling all of us? ¿Sabes qué nos está diciendo Dios? You cannot give anything. You cannot exchange something for the salvation of your soul. No puedes cambiar nada por la salvación de tu alma. Okay? So we cannot trade our soul for something else. ¿Vale? No podemos intercambiar nuestra alma por otra cosa. Now, in Titus chapter 2, Ahora en Tito capítulo 2, 13 and 14, 13 a 14, it says there, while we wait está aquí mientras estamos for esperando the blessed hope, por la esperanza gloriosa, the glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ, la manifestación gloriosa de nuestro gran Dios y Salvador Jesucristo, who gave himself for us que se dio a sí mismo por nosotros, to redeem us from all wickedness, para redimirnos de toda iniquidad and to purify for himself a people that are his very own, y purificar para sí un pueblo propio, eager to do what is right. celoso de buenas obras. By this time you know you are helpless. Ahora mismo sabes que estás desesperado, That your religion cannot save you. que tu religión no te puede salvar. You cannot give anything in exchange for your soul. No puedes dar nada a cambio de tu alma. You cannot save your soul. No puedes salvar tu alma. Nobody can save your soul Nadie puede salvar tu alma. except the shed blood of the Lord Jesus Christ. Excepto la sangre derramada del Señor Jesucristo. And lastly, the covenant for the soul. Y por último, el pacto por el alma. Isaiah 55 verse 3. Isaías 50. God is calling you and me Dios te está llamando a ti y a mí with this verse. con este versículo. Give ear and come to me. Inclinad vuestro oído y venid a mí. Hear me. Oídme, Why is God calling us? porque Dios nos está llamando. Read the following verse, the following That sentence. your soul may. Why is God calling us? Porque Dios nos está llamando. Give ear and come to me. Hear me, so that, Your soul may live. ¿Para qué? remember, God said the sin or the soul who sins is going to die. Recordad que Dios dijo que el alma que peca va a morir. And we learned that all have sinned and fall short of the glory of God. Nosotros hemos aprendido que todos hemos pecado y estamos destituidos de la But gloria de the Dios. covenant for our salvation has been set. Pero The covenant for our salvation has been set. el pacto por nosotros se ha establecido. Okay? Give ear and come to me, hear me, Venid y oídme, that your soul may live. God wants the dead soul to live again. para que vuestra alma viva. Dios quiere que vuestra I alma will viva. make an everlasting covenant with you, my faithful love, promised to David. Haré con vosotros un pacto eterno, las misericordias de David. A covenant is an agreement between two parties. El pacto es un acuerdo entre dos partes. A covenant will only work, will function, if the two parties are willing to do their part. Un pacto solo va a funcionar si ambas partes están dispuestos a hacer su parte. God has done his part Dios ha hecho su parte when he sent his son to die on the cross to save us. cuando envió a su hijo en la cruz para salvarnos. But it's not automatic. Pero no es automático. This is what you need to do. Esto es lo que tú necesitas hacer. Number one, you need to give ear. Número uno, tienes que dar oído. Number two, we need to come to God. Número dos, tenemos que venir a Dios. Number three, we need to hear God. Número tres, necesitamos escuchar a Dios. Okay, if you're willing to do these three things, Vale, si estás dispuesto okay, a hacer esto, God will meet you and save you. Dios se va a encontrar contigo y te va a salvar. Are you listening to me? Let's go to the ¿Estás illustration. escuchando? Vamos a la ilustración. Here, Aquí it tells us that your ear is a womb. dice que tu oído, tu oreja, How many of you have ears? gente aquí tiene Huh? orejas. 10 people has ears. 10 personas tienen orejas. How many of you have ears? Aquí, Okay. aquí. By the way, how many ears you have? ¿Cuántas orejas tienes? 2, right?
How many mouths you have? So it means you talk less and listen more. Tú escuchas más y hablas menos. Amen? Here. Your ear is a womb. Whatever you listen to will eventually be conceived and born into your reality. Tu oreja es un vientre. So I have a question for you. Have you been listening to the sermon? Una pregunta para ti. ¿Has estado escuchando el sermón? Are you giving ear to the message? ¿Estás dando oído al mensaje? Are you ready to come to Christ? ¿Estás listo para venir a Because it's Cristo? part of the covenant. Porque es parte del pacto. Jesus has done his part. Cristo ha hecho su parte. He sacrificed himself on the cross. Se ha sacrificado a sí mismo en la cruz. But you need to do your part. Pero necesitas hacer tu parte. You need to come to him Necesitas venir a Él. and surrender your heart to him Entregar tu so that the corazón covenant can be established. para que el pacto se establezca. Are you listening to me? ¿Estás escuchando? And this is the reason why. Esta es la razón del por qué. 2 Peter 3 verse 9. Segunda de Pedro 3:9. I'm reading from the Amplified Version. Estoy leyendo de la versión amplificada. The Lord does not delay and is not tardy or slow about what He promises. El Señor no se tarda o es lento para cumplir sus promesas, According to some people's concept of slowness. de acuerdo a como algunas personas tienen el concepto de lentitud. But He is long-suffering, Pero Él sufre por largo tiempo, extraordinarily patient extraordinariamente paciente toward you, hacia ti, not desiring that any should perish, no deseando que ninguno perezca, but that all should turn to repentance. pero que todos se vuelvan al arrepentimiento. You see what the verse says? ¿Veis lo que dice el versículo? God is not willing that anyone should perish, Dios no está dispuesto a que ninguno perezca, but that all should come to repentance. pero que todos vengan al arrepentimiento. That's why you need to give ear to God. Pues necesitas dar oído a Dios, You need to come to Him. necesitas venir a Él, You need to hear Him. necesitas escucharlo. That is your part of the covenant. Es tu parte del pacto. And lastly, I will end up with this. Por último, voy a terminar con This esto. is the goal of the covenant. Este es el objetivo del Job 33, 28 to 30. Job 33, 28, 30. He redeemed my soul from going down to the pit, Él redimió mi alma de ir abajo, and I shall live to enjoy the light. y para que yo pueda vivir y disfrutar la luz. God does all these things to a man. Dios hace todas estas cosas para el Can we hombre. call the keyboard player, please? ¿Puedo llamar al piano, por favor? God does all these things to a man. Dios ha llamado todas estas cosas para el hombre. Twice, even 3 times. 2, incluso 3 veces. To turn back his soul from the pit, Para que vuelva su alma, that the light of life may shine on him. para que la luz de la vida brille. Twice the word pit was mentioned. ¿Cuántas veces la palabra Pit. basura, No, pit. It's not basura. It's pit is a place. sepulcro, No. barro? Tell me, listen to me. Every time when you look at the Bible, when the word pit is mentioned, it's going down to hell or going down to death. Cada vez que se menciona la palabra pozo, está refiriéndose a... God doesn't want you to go to death es como un hoyo. or pozo like that pozo. Poza. God doesn't want you to go to hell. Dios no quiere que tú vayas al infierno. God doesn't want you to die. Dios no quiere que tú mueras. He wants you to live. Quiere que tú vivas. But you need to give ear to God. Necesitas dar oído a Dios. You need to come to Him. Necesitas venir a Él. You need to hear Him. Necesitas escuchar. Amen. Can we give the Lord a big love offering? We will all stand up. ¿Podemos levantarnos todos?